Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, ka hono mai te kaipupuri o mua i te tūru o Te Tai Tokerau a Hone Harawira ki a tātou i Kaitaia. He kōrero nui hoki tāna hei whāki mai ki a tātou. Kua tūtaki tō tātou Kuini Māori ki te piki tūranga ki te Kīngitanga o Piritana Nui. Ā, e whakahahaki ana te kapa o Angitū i ō rātou whakaaro ki te whakataetae kapa haka ā-rohe o Tāmaki Makaurau ka tū ā ēnei rangi whakatā nei. Kei ngā mana o tua whakarere, kei ngā mana o tua tawhiti, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere i tēnei rā. Hikohiko ana te uira, papā ana te whatitiri, koia ko te māngai tōrangapū o mua mō Te Tai Tokerau anei e hono matawā mai nei ki tā tātou wānanga i tēnei wā tonu nei, ko wai kē atu, ko Hone Harawira, rangatira o te Nōta. Hone, tēnā koe, e mihi ana ki a koe. E hoa, e mea ana, e mea ana Harata, ko mokemoke koe ki au. Tino, tino so, mokemoke au ki a koe. So, ko hoki mai au i te rā nei. Hone, kia ora rā. Hone, e hoa, uh, kua tū koe mā te Pāti Māori, kua tū koe mā tō ake rōpū, mā Mana, kua tautoko koe i te Pāti Māori i te wā i a Mareameno, engari kua wehe a Mareameno ināianei. Mm. Hone, Harawira, he aha te kōrero kei a koe, āe rānei ka whakakanohi koe i te Pāti Māori ki Te Tai Tokerau ināianei? E kāo. Ko taku mahi, e Scotty, kia whakanuia i te pāti roto o Te Tai Tokerau. Kia hanga anō i ngā peka, mate katoa ngā peka o Te Tai Tokerau mō te Pāti Māori. Kotahi anake tū ana ko mātou o Muriwhenua. So a te wiki tū mai nei, haere ana au i tētahi roadshow ki Kaikohe, ki Whangarei, ki Te Raki Paewhenua, ki Kaipara, ki Waitākere, kia ora anō ngā peka o te Pāti Māori, kia pai ai te tū o ngā mema o tō mātou Pāori mō te pakanga kei muri a tātou. Tērā, kia panga atu tēnei kāwanatanga kaikiri nui rawa atu, a National Act, a New Zealand First. Hone, i te āhua nei, ka mahi nui, ka whakaaro nui hoki te Pāti Māori ki te whakapakari anō i ōna hononga ki Te Tai Tokerau whānui katoa. He aha te rautaki e Hone, he aha te rautaki e Pāti Māori anō ai Te Tai Tokerau? Oh, i tīmatangia ai te Pāti Māori i Te Tai Tokerau e Scotty, mai te hīkoi i te tau 2004, tīmatangia ana i roto i a mātou i Te Rerenga Wairua tae noa atu ki Pōneke, i te taenga atu ki Pōneke, ka puta mai ngā kōrero kia tū te Pāti Māori. Nō reira, he tino hononga a Te Tai Tokerau ki te Pāti Māori i tēnei wā e, e whai ana mātou i te tangata, ko wai atu, ko wai atu, kia tū hei reo mō te Pāti Māori i te kāinga nei. Nō reira, kia tino mārama ahau, a Te Manahau e noho nei, kia tino mārama hoki te motu whānui anei e whakarongo nei ki a tāua i tēnei wā. Ka huri haere koe i Te Tai Tokerau ki te hāpai i te mana o te Pāti Māori, ki te kōkiri i te mana o te Pāti Māori, engari kāre koe e uru ki te whakataetae i te tūru o Te Tai Tokerau mā te Pāti Māori. Kei te tika tēnā? Nā, well, he take anō tērā. Ko taku tino mahi kia whakanui i te pāti, kia, kia whakaora anoki ngā peka kei tērā, kei tērā o ngā kāinga, mai Ngāpuhi, Whangarei, Te Raki Paewhenua, Kaipara me Waitākere. So, tērā te tuatahi, ehara i te mea kia whai mana e te tangata, kāore. Engari kia whakanuia te pāti, tērā te tuatahi atu i tērā kia whai Ko wai te tangata tika hei kawe i te kaupapa ki te paremata, a taua wā ka mōhio, ka tautoko tātou katoa i a ia. E hoa, e au e whakarongo ana ki te wairua o tō kōrero, ko koe tēnā tangata, nē? Engari, kāre koe i te pīrangi ki te whakaatu i tēnā kōrero i tēnei rā nei, engari ko koe, nē? Me pātai atu koe ki a Hilda, koia te tino boss i roto i tōku whānau, bro. Mene whakaae ania, ka, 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 ka taea au te tū. Mene kore, ka noho tonu au i te kāinga. Ka pai, me kōrero, me kōrero a Te Manahau ki a Hilda, otirā, te hunga e tautoko ana i te Pāti Māori, me kōrero rātou ki a Hilda, kia tū koe mā te Pāti Māori ki Te Tai Tokerau. Engari, mōhio ana tāua, Hone, ko Mareameno Kapa Kingi tērā o te Pāti Tai Tokerau ināianei, ko Willow Jean Prime o Reipa e aruaru ana i te tūru Māori ināianei, Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki, he kanohi kitea i roto i ngā kaupapa maha huri noa i Te Tai Tokerau. Ka pēhea tā te Pāti Māori whakataetae atu ki ēnei wāhine mana nui, ēnei wāhine mātauranga nui, ēnei wāhine pūkenga nui? E tika ana kia mōhio e Scotty, kotahi te hoariri, ko te kāwanatanga tēnā. Ko hau, ko Meno, he whanaunga. Ko hau, Ko Willow Jean, koia tētahi o ōku kōtiro, ko Huhana anō hoki, nō reira horekau he raru roto i a tātou. Hara tāku whakaaro kia tū te Pāti Māori hei takahia i a rātou. Engari waiho mā te tangata māna e tū a taua wā kia haere ki mua, kia kawe i ngā kaupapa o te pāti, kia kawe i ngā kaupapa o te ao Māori, kia ora ai tātou katoa. He aha te rautaki, Hone? He aha te rautaki e mahi tahi ai koutou o Te Tai Tokerau? Ko ngā wāhine e kōrerohia nei, ā, ahakoa ko wai te tangata nō te Rōpū Tōrangapū Māori, nō te Pāti Māori, he aha te rautaki e mahi tahi ai koutou ki te pana i tēnei kāwanatanga? He aha te rautaki e mahi tahi ai koutou hei painga mō te rohe o Te Tai Tokerau? Tapuhia i ngā kaupapa a tērā pāti, a tērā pāti, a tērā pāti. Me te pātai atu ko tēhea te pāti ko ōna kaupapa ko ngā kaupapa Māori. Ko tēhea te, te pāti ko tōna tanga, tangata he Māori. Mēnā e ū ana Wena pāti ki ngā kaupapa katoa o tō tātou ao Māori, ka pai tērā. Engari kotahi rā wena. Hara i te takahia i wērā atu engari kotahi te, te pāti tērā. Ko te pāti Māori. Nō reira, tērā taku mahi hei kawe atu i tēnei karere ki te Taitokerau kia mōhio ai rātou katoa e ora tonu ana te pāti Māori kia tū hei, hei pāti o te kāwanatanga atu i te seventh of November. Ko wai i tutetute i a koe, ko wai i whakahauhau i a koe kia hoki koe ki te Pāti Māori hei reo mō te Pāti Māori, Hone, i te mea, ko koe tētahi i huri tuarā ki te Pāti Māori i roto i ngā tau nei, kia tū ai i a koe tō ake rōpū, ināianei kua hoki koe ki te Pāti Māori hei pou whakawhirinaki mō rātou. Ko wai i te tutetute a koe, nā te aha koe i whakaaro ai, āe, Me hoki au ki te Pāti Māori ki te āwhina i te Pāti Māori. He aha, tirohia ki te pokemata. Kei reira te tini me te mano e inoi ana kia hoki au ki te, ki te paremata, engari ko te tino tikanga kia hangai tētahi pāti roto i a mātou o Te Tai Tokerau hei taua Hei taua mō te kāwanatanga nei, hei whawhai atu, hei pakanga atu, kia ora ai ngā kaupapa o tō tātou ao Māori. Ahakoa te rerekētanga tā tēnā, tā tēnā me te, me te whakaaro kāore wētahi e pai ana ki tērā tangata, ki tērā tangata, kotahi te pāti e mau nei i ngā kaupapa o tō tātou ao Māori, koia ko te Pāti Māori. Ka koa katoa te manahau mēnā ka hoki koe ki te whare pāremata. Hone, e tika ana te kōrero a Hārata, kei te mokemoke au ki wā tāua kōrero ia te wiki, ia te wiki, me te aha, e hiahia ana au kia kite au i ngā kanohi o Christopher Luxon, o David Seymour, hei te wā ka hoki koe ki roto i tērā whare, oh, ka uru tētahi momo wehi ki waenganui i a rātou kāre anō kia kitea e rātou. Ka mihi nui ki a koe, Hone, tēnā koe i ēnei kōrero, i ēnei whakamārama. Ā, kia kaha koe i roto i ō hīkoitanga huri noa i Te Tai Tokerau ki te hāpai ake i ngā rongorongo kōrero mō te Pāti Māori Hone Harawira o te Nōta o Te Tai Tokerau, te ihi, te wehi, te wana, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe Hone. Kia ora Scotty, kia ora tātou katoa. Hapai, hapai, arā, kua rongo rā tātou, ko Hone tērā kua hoki ki te āwhina i te Pāti Māori i roto i Te Tai Tokerau. Wai ka hua, wai ka mōhio, mēnā ka tū ia mā rātou, tāria te wā ka puta he kōrero e pā ana ki tērā take. Hoi anō, kua tūtaki te Kuini Māori ki te piki tūranga ki te Kīngitanga o Piritana Nui i roto o Ingarangi. I hui a Te Arikinui, Kuini Ngāwai Hono i te Pō rāua ko Wheao William mō te wā tuatahi i te pā o Windsor. Ko te Kuini Māori me te Kīngi o Ingarangi hei tōna wā. Ahakoa nō ngā pito rerekē o te ao kua tūtaki kanohi ki te kanohi mō te wā tuatahi. Koia tēnei ko te tuatahi o tā te Ariki nui haere mai ki roto i te kahara o Windsor, ā, e, e noho nei te tētehi peka o te Whare Kāhui Ariki o Ingarangi. Nō reira he, he wā whakahirahira, he, he nui whakaharahara tēnei tū āhuatanga mō te Kīngitanga, mō te Whare Ariki o Ingarangi anō hoki. He hokinga mahara kē tēnei hui ki ngā hononga o tōna mātua me Kingi Tiare i a ia e piri niha tonu ana me tōna kuia, me Kuini Irihāpeti te Tuarua. Koia tēnei ko te takahanga wae o te Ariki nui i ngā tapuwae o ngōna mātua, o ngōna tūpuna, Tāwhiao 1884, Te Rata 1914, Te Atairangikaahu i roto i ngā 70, Kīngi Tūheitia inā tata nei, koia tēnei ko te āhuatanga ki tō tātou Ariki nui o tēnei rā. He whakakotahitanga tēnei o ngā kaiārahi tokorua e anga whakamua ana me tō rāua aronga ngātahi ki te rangatahi mā te peka o Aotearoa o te King's Trust. E whaiwhai atu ana i te 50 tau o te tarahati o te Kīngi e whakanui nei i ngā rangatahi i roto o Aotearoa, i roto i o ētehi whenua, i roto anō hoki o Ingarangi. He kaupapa tēnei e tautoko ana i ngā rangatahi kia whakatū pakihi, kia whai pūkenga, kia uru hoki ki te ao mahi. I tēnei wiki ko te whakahikahika i te ahi o te whanaungatanga, otirā i te kōkiritanga o te āhuatanga o te rangatahi. Matua rā, ko ngēnā kaupapa e tino whakaū ana, me te, me taku whakapono, ehake tēnei i te tūtaki whakamutunga. Ka tūtaki atu anō i roto i te wā, ka tūtaki ake anō i runga i ngā kaupapa o te wā. Kei te kawe whakamua te Ariki nui i taua taonga tuku iho ki te atamira o te ao, e whakapakari ana i ngā hononga ā-ao me te ū tonu ki te oranga me te anamata o tōna iwi. Mārena Mane, Te Karere. Nō reira e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga e whakahahaki ana te kapa o Angitū i ō rātou whakaaro ki te whakataetae kapa haka ā-rohe o Tāmaki Makaurau, ka tū a ēnei rangi whakatā nei. Hoki mai anō ki te karere, he ai ki ngā kaihaka o te kapa o Angitū e whakahahaki ana rātou i ō rātou whakaaro ki te whakataetae kapa haka ā-rohe O Tāmaki Makaurau i runga i te wawata nui kia wawao ake rātou i ngā wero mō te taitara whakaihuwaka i mau ake rā i a rātou otirā i a rātou ko ngā tūmanako ko Waka Huia i te whakataetae whakamutunga. Ko te tāwharautanga hoki mō rātou e eke panuku ai rātou ko te tiaki i te hinengaro, i te tinana me te wairua. I tae atu a Te Karere ki tā rātou parakitihi whakamutunga i mua i tā rātou tū a ēnei rangi whakatā. I raro! Ope! Waewae takahia! I runga i te motu e. Angitu, he hopo kore. E mea ana te kōrero tūwhiti a Te Hopomairangatia te angitu, e eke ai mātou ki ngā taumata o angitu, he hopo kei reira hei tūwhiti ma mātou. Kua ora mātou i a Tāmaki Makaurau, kua ora hoki mātou i tēnei kapa e ahuru ana i ngā Māori noho tāone. Ko te whāinga nui, ko te tuku ki ngā Māori noho tāone i tētahi whānau, ko te tuku ki a rātou i tētahi hapori, tētahi wāhi haumaru, ā, e toutou anō ai te ahi Māoritanga. I roto i a rātou. Ka pai te whanau, our kanikani for this morning is Beat It by Michael Jackson. Ko te whiti ora, ko te toi ora. Ko te oranga tonutanga o te tangata, ko te whare tapawhā. He rerekē te toiora, te whitiora a tēnā, a tēnā. Ki ētahi, ā, ko te kāinga ora, ki ētahi ko te tinana ora, ki ētahi ko te whānau ora, anei a Angitu e kimi ana i ngā rautaki whakakaha i tō mātou whānau. Ā, hei whakaaweawe, hei kaupapa kōrero, hei kaupapa kawe, ā, mā mātou ki ngā whakataetae ā-rohe a te tau nei. Te angitu e kite nei te iwi i tēnei rā tonu, he whanaketanga nui nō tōna tīmataranga. Te tau 2017 i tū ai tā mātou parakatihi tuatahi 14 noiho ngā tangata i tae mai. Ka tae atu mātou ki te tā mātou whakataetae ā-rohe tuatahi tau 2018 kīhai i whai wāhi atu ki Te Matatini. Nā reira, tēnei kapa, Kua tīmata i ngā tino hohonutanga o te papa, ana kua āta piki, kua āta eke. Ā, tēnei eke he hua nā te pukumahi. E whakapono ana ahau he kapa pukumahi mātou, anei mātou e aru ana kia tuatoru tā mātou matatini, tā mātou whai wāhi atu ki te matatini ki Hopuhopu. Mō te whānau whānui o Angitū, o te whare e tū nei, o Angitū, tā mātou takatūnga i tēnei wīkene, me taku mihi, anei ko te ora me te aroha e tuku nei i a mātou o Angitū ki a koutou katoa. Hei paripari, whākia! Hei paripari ai e te kai ka pōnene te Ka 2, 3, He te iwi hei muri ake i te whakatā poto ko ngā huarere o te wā. He te iwi hoki mai anō ki te karere i tēnei rā. Kāti he pānui aituā tēnei te whai ake nei. Kua ngū te whare kōrero o Te Whānau a Hika Rukutai me Te Whānau a Toihau. Otirā te mātanga mahinga kai o Te Whānau a Apanui arā, ko Rāniera Poihipi. Nō te ata nei te pātaka iringa kōrero a rātou mā ka wahangū, nōna e pīkau ana i ngā tini mate o te ao tū nekeneke nei. Anei te pūrongo a Kereama Wright. Tangi mapu kau ana te waka o Mātaatua i te rironga o Rāniera Poihipi. Kua horo o roto, kua horo o roto, tēnei koroua, Kua riro. Ka aroha rā, ka aroha ia, ka noho pāpā hoki ki a au. Ā, kei te aroha atu rā ki a Janny, ā. Nō te ata tonu nei te puna mātauranga o Te Whānau a Apanui me Te Whakatōhea ka riro, me te auhī hoki o ngā iwi puta noa i te rohe o Mātaatua. Tohunga whakairo, koia tō mātou tohunga mō te whare wānanga ki Tāhu, nāna tonu tēnei whare i whakatū ki roto i a mātou o Ngāti Ngahere. Nō reira, āe, tika ana nā kōrero mō te tōtara kua, kua hinga i te rā nei. Rāniera tētahi tangata e pupuri ana i nā kōrero o Te Whānau-a-Apanui. Ahakoa ki te taha ngahere, te taha moana, i a Rāniera katoa nā kōrero, i te mārama katoa a Rāniera i nā wāhi hihika o te, o Te Whānau-a-Apanui. Āe, tahi te kai noke tonu tēnā tangata, āe. Āhua, āhua rerekē anō āna mahi kai, kai te kai noke tonu, āe. Te kuku, ka moe, ā, te ingoa, he toretore. He mātauranga i whāngaihia ki a ia e tōna koroua e tuakana kore Nikorima, nōna e whakapakekehia ana i Ōpōtiki me te kaha. Te taha nahere anō hoki he tangata patu kererū, he tangata whai poaka. Māna katoa e waha nā mīti. Ahakoa pēhea te poupou, mai māku. Ka haere ki te karakia, te tūwhera i te ngutu awa o Mōtū. Ā, ka mutu he pou hoki ia nō te Hāhi Ringatū. He taonga tuku iho i whāngaihia e ia ki ngā tamariki o te kura Mana Māori o Maraenui mai anō i tōna tuwheratanga. Nā runga rā i ngā wawata a ngā mātua tīpuna. He taniwha, no, kāre he tangata e rite ki a ia. He rerekē wana tirohanga, he, he kaha ki te whakaaro whānui mō te āpōpō, koia tērā i whakakotahi mai, whakakao i ngā tama. ki te ako, ki te tārai, ki te tārai rākau. Ā, kua tau ngā uri o Ngāti Ngahere hapū o Te Whakatōhea ki Te Rere marae, ki reira whakarite ai mō te taenga atu o tōna tūpāpaku hei tēnei pō, i mua i te whakahokitanga atu ōna ki Maraenui āpōpō. Kereama Wright, Te Karere. Taukuri e, tangi kau ana te motu ki a koe Raniera, tangata hūmārie nō Te Whānau Apanui engari tangata mōhio ki ngā kōrero a rātou mā, haere atu rā koe ki a rātou o Matamata Huānga e whanga ana i a koe i te ūkaipō o te wairua. Kāti, ko te waiata huarere i tēnei rā mōu e te hoa. Kāore te aroha e, he pakikini nei taku tinana. He pō ka moea, he ao ka tirohia, kei hea rā koe? Aue te aroha, he kai kino nei au, te mamae roa. E haehae nei taku tinana, haere rā te ao hūrangi e. I runga i te aroha e. Ko ngā hihi o Tamanui te rā, ko te ua a Te Ihorangi, ko te hau a Tāwhirimātea, ki a tātou te hunga ora e ora nei tātou, huri noa i te motu, kia ora huihui mai tātou katoa. Kua wehe atu nei. Taku kū.